Y graith. Ar ôl gwylio hanes dyn digartref ar y rhaglen dyledu, Swansea, back on the streets. Ysau am brofi cusan. Ysau i dderbyn cysur. Ysau i gael goroesi. Anweledig yw deulu ydyw. Crwydrai'r hewl fel creadur hen, ac felly, gyfeillion, awn ar wyb i'r ochr draw. I arwr yw ei gyffuriau, a'i ddew yw ei ddiod. Rhaid edrych tu hwnt i'r edrychiad hagyr. Dyn da, dyn niwed yw, a dyma ni'n ei gondemnio nawr wrth ddianc yn ddiogel i'n capeli a nef i'n tafarndau ni. Ar ôl i'r camerau adael a'r teledu'n diffodd. Daw i uffern ef yn gafael ninnau. Am enid. Am ryw awr, mae i rio hyll yn ein hela, ac am un eiliad neu ddwy, i sgrech ddiddiwedd sy'n creithio'r co. Cawn ysgytwad, cyn cysgu eto'n dawel mewn cynnes wely. Ysau am brofi cusan, ysau i dderbyn cysur. Ysau i gael goroesi. Di ben, di obaith.